Men Allanazarov Kópjúrsin Aymurat ulı sonı málim etip bildiremen. Qaraqalpaqfilm kinostudiyası tárepinen súwretke alınıp atırǵan Qarabay filmi kastingine bársheni mirát etemen. Qalıp qoymań, áziz watanlaslar! Áyne sol kasting 26-, 27-aprel kúnleri bolıp ótedi hám bul kastingke 18 jastan joqarı bolǵan er jigitler hám hayal-qızlar qatnasa aladı. Bul film komediyalıq film qusaydı. Soǵan eń tájiriybeli, eń zor aktyor hám aktrisalardı kastingke mirát etip atırıptı. A ótkendegi filmde kóplegen aktyor, aktrisalar qorqıp kelmey qaldı. Biraq filmniń atı Qarabay, qalmayıq bizler jaramay. Ay, Kolya, solay emes pe? Kastingte tiykarınan siziń aktyorlıq sheberligińiz sınnan ótkeriledi. Solay eken, kastingke ózińiz qálegen qısqasha saxnalıq kórinis tayarlap keliwińiz kerek boladı. Óz imkaniyatıńızdı sınaw waqtı keldi. Bársheńizdi Qaraqalpaqfilm kinostudiyasında kútip qalamız.